rɔt ë jal liɛk apɛi. Yen ke lɔdan akër kënë, wɔ jɔ dhuk pan Jonglei State. Yen ke lɔr akër kënë pan Yirol. Good afternoon, good evening. Të nɔŋ wɔ ke evening, ku të nɔŋ wek ke morning. We baai. Ë man thiɔ̈k ke wo dhuk pan Jonglei we baai. Akë mïth ke Jonglei ka ca kek tïŋ. Ee këdït jɔ cɔl Thɔn Damor Adɔŋ. Cä këdït jɔ cɔl Kon Col Kat. Aye cɔl Kon Majɔr, aye cɔl Kon Manyda. We baai yen ke këdït jɔ cɔl Tiger ke lɔ molo këtï. Ni man thiɔ̈k ke wo dhuk pan Jonglei. Ee tim dït ŋɛ̈r raan dït jɔ cɔl Deŋ Cïran. Ee tim ŋɛ̈r raan dït cɔl Deŋ Cïran. Ee tim ŋɛ̈r raan dït cɔl Deŋ Cïran. Anɔŋ raan cï kɔc gɛ̈k apɛi. Wär ku duŋ dhar la daai. Kadi diɛn. Ee yïn raan cɔl ŋa? Ee cɔl Magor Jöŋ Yadak. Ee cɔl Magor. Magor, ee yïn raan Mɔrou? Raan Malan Makur raan Lith. Ee yïn raan Makur. Në diɛt kun yïn ke Makur lac nɔm. Ke wo bï röt cuɔt Makur lɔ̈m wël kek. An cï kɛp ë tiŋ dït yic. Hä? O, yïn acï kɛp ë tiŋ dït yic. Ee yen apuɔth apɛi. Yen ke raan Makur ku mor ka ca ke woi. Mor ja jɔl cïn ya kuec. Mor ku ke ɣɔc kek wël ke dhiëth kek. Aac. Ke ɣɔc kek, ye mor tök ye ɣɔc ɣɔc kedï lok ku mor yic tëtëi. Ye mor tök ye ɣɔc ɣɔc kedë. Mor tök ye ɣɔc 11. Mor tök ye ɣɔc 11. Kanane. We baai. Acä ke tïŋ, ke ka ye mor bï tɔ̈ pan Lake State ka. Aa kek aa miöör tɔ̈ thïn käkë, acie miöör ca kek, acie miöör ca ke kɔn tïŋ. First time ba ke ja tïŋ miöör cït käkë. Ku yen pan, yen ke pan ban ke bɛ̈n tïŋ thïn. Maybe wek kɔc loi comments kun, comment kun aca ke woi. Telephone töŋ loi use acie comments, acie kek loi show. Sometime acie kek loi show. But I hope that wok ke clear nɔŋ wek. Comments acie tï. Aa kek aa miöör cuk kek yök käkë. Pandït ë Yirol. Ë man thiɔ̈k we baai. We baai, wo la tueŋ. Lai pandït ë Yirol. Loi ri randït. Ajana man Yirol. Yïn man Yirol. Ana man Pakarau. Yïn man Pakarau. Ana ma John Go. Ee yïn ë cɔl ŋa? Ana ma John Go. Yï cɔl Macɔn Goŋ. Man Kuɔydït. Randït yï cɔl Macɔn Goŋ. Ka kääc kën yïn ka kek nyïïr, ka ku wël yek diäär ku. Ka diäär. Yek diäär ku bën kerou. Ka kek diäär ku bën kerou. Okay, në man thiɔ̈kë, ka cï bï bɛ lueel në yïn. Abï diäär abï kë ja lueel në kek ke diäär ku. Ye yïn ë cɔl ŋa nyankäi? Ye cɔl ŋa? Ayɔr. Ye cɔl Ayɔr? Ayɔr ŋa? Ye tiŋ tënou? Tiŋ Pakarau. Ye yen ŋa monydu? Ye yen moc kën, ku na yïn? Ye cɔl ŋa? Nyarup. Ye cɔl Nyarup? Ee yen apuɔth apɛi Nyarup. Ye tiŋ tënou? Tiŋ Pakarau. Ye ŋa moc? Ee yen moc kän. Okay, ye ŋa dït wek yic paanduɔn, ye ŋa tiŋ kɔn thiaak wël we thiaak ke dot tök? Ye yïn tiŋ dït, ku tiŋ kan yen tiŋ thii. Ee kë puɔth apɛi we baai ku we Jiëŋ, ca kek tïŋ, aa diäär nhiaar röt, aa diäär cieŋ apiɛth, ku monyden akoor ke yaŋ ka de thoŋ kën yɛn. Ku acieŋ apuɔth paanden, yen aye wek tïŋ, aa röt kuak ëbën gɔl moc aguc tik. Ku miɔɔrden atɔ̈u ka ya yök tiŋ dɛŋ, abï ŋot ke dhok kueer në dhöldɛ, tiŋ dɛŋ abï rɔt mat në ye diäär ke yiic. Ɣɔn kɔɔr yïn diäär kuɔn ke nɛŋ din töŋ ye ket, nɛŋ të nɛŋ en din ye ket, be yïn diäär ku lɛc nïïm, ɣɔn guur yïn kek. Ke akëk. Akëk muɔɔr ka tɔ̈. Diɛt ke muɔɔr ɣɔn yïn muɔɔr du jɔ lɛc nɔm ku jɔ diaar ku jɔ kek la kɔɔr. Aka lil ba din tuk tääu. Yïn ba tääu ba mat kanë. Ba mat kanë. Yïn dhil arap aɣeer ala. Atɔ̈ aɣeer mɛn, yïn woi kɔc juëc apɛi. Yen lɔ radio cök ala. A lɔ direct acie gäu. Yar bä gäu ŋö dhil ŋäth, ɣɔɔc yic bï riɛl, dɔm dan nyuöth. Yar bä gäu ŋö dhil ŋäth, ɣɔɔc yic bï riɛl, dɔm dan nyuöth. Ee, tïŋ yor bï gäu ŋö cïn ca woi looi, nɔŋ kɔc ca thiëëc. Makuëndiɛn cï kök cɔk köl mabara, maköl yï lɛ̈k jɔn, acï raan ke ba cï luk. Makuëndiɛn bän pan luɛɛk cɔɔl ëbɛ̈n, Marial kun kuɛc jɔ yï Makuëi ke cï bɛ̈n thiëëk. Maŋaruɛŋ alë, awëi Makuëi rɔ̈m ba dɔl, cï thɔŋ ye lec, cï pɛi la thap Junub, Makuëi döŋ luɛɛl muɔŋ, cïn gäl maŋ, raan Makuëi cïn gäl pec yiɛth. Yar bä gäu ŋö dhil ŋäth, ɣɔɔc yic bï riɛl, dɔm dan nyuöth. Ee, tïŋ jɔr bï gäu ŋö cïn ca woi looi, nɔŋ kɔc ca thiëëk. Makuëndiɛn cï kök cɔk köl mabara, Maköl yï lɛ̈k jɔn, acï raan ke ba cï luk. Makuëndiɛn bän pan luɛɛk cɔɔl ëbɛ̈n, Marial kor kuɛc jɔ yï Makuëi ke cï bɛ̈n thiëëk. Maŋaruɛŋ alë, awëi Makuëi rɔ̈m ba dɔl, cï thɔŋ ye lec, cï pɛi la thap Junub. Makuëi döŋ luɛɛl muɔŋ, cïn gäl maŋ, raan Makuëi cïn gäl pec yiɛth. Raan awai wun thiërrou. Raan awai wa ma wun thiërrou. Kënë aɣɔc weŋ thiërrou. Awe baai miɔɔr wɔc ke kënë, aluel aɣɔc weŋ thiërrou. Ku na ye raan cï Deŋ Kiŋ, ka lëu bï thiëëk në weŋ thiëren kënë. Ku miɔɔr dɛn tɔ̈ lɔŋ dɛŋ, miɔɔr kan ya dɛŋ aɣɔc weŋ thiërrou, we baai. Ë la bɛ̈n bën ke weŋ 40 yen cï raan ɣaac, ë miöör ke rou. Ku në man thiɔ̈k, ke ŋoot ke lëu ba thiëëc tiŋdït. Ye gam can bï nɛŋ diäär kɔ̈k ŋoot ke lɔ në yï kɔ̈u, can moc aya tïŋ acï miöör kɔ̈k acï kek ɣɔc. Nɛŋ ɣɔ̈k kɔ̈k lëu ba ke tääu, wël nɛŋ tiŋ dɛŋ lëu bï bɛ̈n yï kɔ̈u moor atɔ̈u. Ye gam, lɛ̈k baai cam bï baai piŋ wo yen monydiɛ̈ alääu cam bï thiëëk. Ke yen baai, an Nyaruk Aguer, an ë jam mony de Majɔn Gɔ̈ɔ̈ŋ. Ayï bï dhuk thiëëk tiŋ thii, ku bï bän tiŋ thii bï ɣaac cök thaa. Ku muɔɔr, muɔɔr, Makuëi, ayï bï dhuk thiëëk tiŋ dɔ. Bï tiŋ dɔ bï bɛ̈n, bɛ̈n tiŋ ë cɔ̈k. Min yen, monydiɛ̈ meth. Aye monydiɛ̈ meth, ka yuɛc bï thiëëk. Buk kan juɛc. Tɛk mony cï naŋ diäär juɛc yen ë la naŋ mïth dhamandɔ. Na cak cɔk Nhialic bɛ yɛn ala bï mïth rɔt yɛn kuɔc la looi, tɛk ke mïth kuan bïk la kuëëde në kë yec ba lɛ̈k ɛn ba yɛn nɔm. Buk bä ba pial ënë ma ë man nɔm. Aye lɛ̈k ba ye bï monydiɛ̈ guöp apial, ku bï diäär kɔ̈k abï ke ŋot ke yek man wok yiic. Ku wo kɔɔr diäär kɔ̈k në wo kɔ̈th, wo cï diäär acuk ke til, abï mïthkuɔ bïk juëc, ku bï mïthkuɔ bïk ya jam an, nɔm wan mäth ke wën ë wäär. Ee yen kë tɔ̈ kën yïn. Lëu ba lɛ̈k diäär kɔ̈k tɔ̈ në ɣän kɔ̈k adë, diäär kɔ̈k jam, ɣɛn akaar bï ya ɣɛn atök në monydiɛ̈ nɔm. Lëu ba lɛ̈k diäär kɔ̈k adë, lëu can bï diäär bï ke ya thiaak ke juëc wël yit piath bï ya tiŋ tök. Okay, ba ja bɛ lɛ̈k ke ke diäär kan nɔŋ tiŋ raan ë cɔl Majɔn Gɔ̈ɔ̈ŋ, ë cɔl Nyaruk Aguer Amɔ̈u. Ë jam an wek, cak röör aye thiëër. Ba cök anaŋ tiŋ dɔ. Mën tiŋ muɔɔcdu nɔm kë ye looi yï guɔ. Ye rɛ̈t cïn kë ye looi. Yen ŋot ba jam acie kek baai. Nɛŋ kë ye tiŋ muɔɔcdu, nɛŋ kë ye kuɔny yïn, të cïn yen thiaak wël ye na rɛ̈ɛ̈r yï tök yen puɔth, wël na rɛ̈ɛ̈r ke we rou yen puɔth. Ee yen ë ba we ye juak yen apuɔth. Ye ba we ye juak yen aka puɔth. Ee yen apuɔth apɛi, të nɔŋ yïn tiŋ thii. Të nɔŋ yïn tiŋ thii, ka ril yic apɛi, can bï diäär bï ke gam, bï nɛŋ tiŋ thiin can bï lɔ tiŋ dɛŋ ë kɔ̈u. Wään cïn yïn jɔ thiaak ku yïn cï lɔ tiŋ dɛŋ kɔ̈u. Nɛŋ ciɛɛŋ piɛth ca yök, nɛŋ kërɛɛc ca yök në wo bï yïn thiaak kë ye tiŋ nɔm atuuc. Cïn kërɛɛc ca yök. Yen kööl cït akäl cï ɣok bɛ̈n thïn, ke ya piath diäär juëc. Ɛn bï ya muɔc cök diäär kɔ̈k. Aye lueel diäär kɔ̈k aŋoot ke kaar kek cam bïk lɔ ka cök. Ye thiäär. Ye thiäär ka puɔth. Thiëŋ diäär juëc akɔc yiëk pɛ̈da. Ee yen apuɔth apɛi, ye kän ŋu piɛth ca yök në thiëŋ diäär juëc, na cï wek thiaak ke we juëc monyduɔn, ka piɛth arëët, ye kän ŋu ca yök thïn ke piande? Tiŋ tueŋ acï rɔt piŋ ke monyde. Cï tiŋ tueŋ cï rɔt piŋ ke monyde. Diäär thii tɔ̈ ciëën ke abï bɛ bɛ̈n nyiɛc ciëën. Bï thiɔ̈k cï ke rɔt piŋ ke monyde. Kë rɔt piŋ ke monyde. Ka cï lëu bï diäär tɔ̈ ciëën, ka cï lëu bï ke nyiɛc ciëën kɔ̈k. Ee yen apuɔth apɛi, në lɔŋ ë bäk ɛn thïn, ku jɔ lɔŋ kɔ̈k tɔ̈ në piny nɔm. Ɣän kɔ̈k tɔ̈u, aye diäär yek lueel apiɛth bï raan a thiaak ke tiŋ tök. Ye gam can bï ya thiaak ke tiŋ tök, wala bï ya thiaak ke diäär juëc? No, diäär. Ye lueel a diäär juëc ke puɔth. Ka ye lɛ̈k nyïïr aka ku ka diäär juëc, lɛ̈k kek nyïïr ca wec ca yek thiaak në diäär kokoth. Lɛ̈k kek cam bïk piŋ. Ba jal a lɛ̈k nyïïr thii, cieŋ diäär juëc apuɔth. Lakin të cïn thiaak yï tiŋ tök, ku nɔŋ raan dɔ, ye lë bï bɛ̈n tïŋ ŋa ke tiŋ muɔcde, ala bï luac jam baai, ë wɛ̈t cïn thiaak yï tök. Të cïn thiaak bä naŋ tiŋ muɔcdu bï thiäk yic biäk. Ku mashakil cït bɛ̈n ë ye kërilic, acï lë bï wɔ be yaai, cï mën akan, cï guɔ piath. Mɛn wa bï dhuk baai, ku yen muɔɔrden ala ku buk lɔ thiaak tiŋ dɔ. Ee yen apuɔth apɛi, wek ca kek leec, Nhialic kenë week. Rinku ba kek luel can cïk bï la bath, ba ke lɛ̈k ɛn. Wën aca kek luel, but aca ke be muk. Christian name Rebecca Yara Gɔk, ɛn nyan Yerul, wan a tiŋ Pakarɛu. Ee yen apuɔth apɛi. Nɛŋ kë lë ba luel ke kë piɛth ca yök në thiëŋ diäär juëc yic. Yen baai kën acï riääk, acï baai riääk, yïn ka ka thiëëc aba yï nyic. Ɣɛn ka ye cɔl Deŋ, an ye cɔl Deŋ Miyen, an muɔny Duken, wël an mɛnh Jɔŋlei, yen ke tän diäk ka. Yen yïn Deŋ Mayen, kak alë ba ke luaath, kïn ka ka thiëëc aba yï nyic, nyïïr kï ka cï kɔc aa rɛɛc, an ŋɛk an nɔŋ diäär, cï mën ë kän mɛn, alë bï nyal a nyaŋ piny nhiaak ku jän ŋɛk an nɔŋ piny. Ba ye rɔt nyic käŋ ëtënë, alë bï ye wameth, bïn kë puɔth abël ayuc wameth bï naŋ raan. Ku acï nyïïr ë ruɔ̈ɔ̈n acïk baai. Mën nɔŋ an tik ëmɛn alë bï maan. Yen kakë, lɛ̈k ke baai bï ke piŋ lä, ku kan rɛ̈ɛ̈r ë kënë ciëc abän, ku kënë paan Bor abän. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca leec, Nhialic kenë yïn. Ku ɣɛn ëmɛn abï ja thiëëk, man can yïn yök kë cï thiëëk diäär juëc. An atɔ̈ wään ka kën. Ee yen apuɔth apɛi. We baai, an cï puɔ̈i apɛi, ye kan cï a cath ɣɔ̈k yiic, an cie bɛ riɔ̈c ɣɔ̈k. Ku në nïn tueŋ kan aye riɔ̈c ɣɔ̈k. Ku ye yïn ŋa raan thii? Cɔl Malith Majak. Yï cɔl Malith Majak. Malith Majak, ye kan ŋu lë ba juɛk baai? Yïn ya tïŋ aja kuc ca thiëëk wala kɛn thiëëk nɛŋ diäär ku kerou? Akëc thiëëk. Yïn akëc thiëëk. Mɔɔr na ai. Mɔɔr kan ɣɔc ɣɔ̈k kedë? Ai, ɣɔ̈k bɛ̈t. Ɣɔc ɣɔ̈k ke bɛ̈t. Ku man yïn lɔ kï ɣɛɛc ɣɔ̈k roor mɔɔr nɛŋ thiëŋ tɔ̈ yïnɔm wala cïn thiëŋ tɔ̈ yïnɔm? Na mɔ̈k thiëëk, rïc thiëëk. Yïn awïc thiëëk. Ku man cïn ɣɔ̈k ke bɛ̈t, acï mɔɔr kan lë bï tik bɛ̈ yetök. Acï bï bɛ̈. Wut acuk cï rɛ̈ɛ̈r wään, acɔɔr ɣɔi mɔ̈r Madeŋ Mayak, Madeŋ wa yïn mɔ̈r ajut, ka jai ror mɔ̈r, cï rɛny Majök, bɛ̈ny buk jam ɣok pan agɔŋ tïŋ, yen Majök ayɔ̈ɔ̈ŋ wa lok, de cäŋ cï bɛ̈n acie dhuɔ̈k ciëën, ajɔk nya bɛ jöŋ buɔŋ le, jɔk cath ɣok ba Majök, ma wulok Majök adöl kɔc, jɔk kuɛɛr ɣok mɛny Majök. Ɣɔ̈k juëc wën ma kurluk, yïn ba baŋ Majök, wën alam ɣɔ̈k cuk yak awën Majök ye, acök ke wun kuanydït, bë la juëër Majök, wun acök cï rɛ̈ɛ̈r wään, acök ɣɔ̈i mɔ̈r, Madeŋ Mayak, Madeŋ wa yïn mɔ̈r ajut, ka jai ror mɔ̈r, ye rɛny Majök, buk tiam ɣok pan agɔŋ tïŋ, tïŋ Majök ayɔ̈ɔ̈ŋ ma wulok, de cäŋ cï bɛ̈n acie dhuɔ̈k ciëën, ajɔk nya bɛ jöŋ buɔŋ le, jɔk cath ɣok ba Majök, a wulok Majök adöl kɔc, kuɛɛr ɣok mɛny Majök, ɣɔ̈k juëc wën ma kurluk, yïn ba baŋ Majök, na lam ɣɔ̈k cuk yak awën Majök ye, acök ke wun kuanydït, bë la juëër Majök. Aran bï jɔ biɛt, awa mɔ̈r Yerul. Ee yen apuɔth, ee yen apuɔth apɛi. Yïn ca leec raandït, në lon piɛth cï wo yök won yïn, Nhialic kenë yïn. Ca thur kɔc kaka muduk nɔŋ wek anɛŋ kë ka ba looi. Cuɔt rɔt cin, ca bï kënë looi. Ba kɔc wën diäärku ku ba yïn dɔm në thur wën diäärku. Bäk röt dɔm, bäk röt thur ëbën we baai. Ku jam mur kuɔn. We baai, në man thiɔ̈kë, ke raan kenë diäär ke kerou, ku acak tïŋ nhiɛɛr, nhiɛɛr ë kɔc ke paan kan, nhiɛɛr ke röt. Akɔɔrku buk bɛ dɔm thok, we ca kek leec. Akɔɔrku buk bɛ dɔm thok, ku buk röt aa nhiaar aya në bɛ̈ɛ̈i kuɔ ɣeec, na ca tik thiaak, ke du tiŋ dït bï bɛ̈n yɔŋ can ca tiŋ thiin bɛ yök. Në man thiɔ̈kë, kan tɔ̈ live, pandït Yirol. Raan dït cï lë ba lɔ tueŋ ba riɛn ku ba kek lɛ wɔk. Wet yïn ca lec apɔi. Cɔl Awet Matu. Raan bä jiɛth payam tïn adhal. Kan ë muɔr ai 16. Ɣɔc 16 muɔr kan. We baai ë miɔɔr ɣɔc 16 ke yak tïŋ. Aluel ɣɔc 16. Ke bian ɣɔc ane bä ja yï. Kan buɔɔr ma kuur an jɔk looi. Ënë köp köp, ao, ke yï muɔr cït Majöŋ diäk, ku kuën deŋ Majök, Mariar Mayɔu ëlënë, Mariar Maratet, ku ka dhol awei, kan buɔɔr ma kuur an jɔk looi, ënë köp köp, ao, ke yï muɔr cït Majöŋ diäk, ku kuën deŋ Majök, Mariar Mayɔu ëlënë, Mariar Maratet, ku ka dhol awei, acï gɔl Makuëndiɔ̈ɔ̈r na juŋ thäi, ma be cɔɔk ke thöŋ Makuëi, kan adɔŋ ka Mariar Bek, adiɛc Bor, yï ciɛ̈r kë lɔ na mara, cï tääu ye pɛ̈m, acï gɔl Makuëndiɔ̈ɔ̈r na juŋ thäi, ma be cɔk Madiɛ thöŋ Makuëi, kan adɔŋ ka Mariar Bek, adiɛc Bor, yï ciɛ̈r kë lɔ na mara, cï tääu ye pɛ̈m, kan buɔɔr ma kuur an jɔk looi, kënë köp köp, ao, ke yï muɔr cït Majöŋ diäk. Akuën deŋ Majök, Mariar Mayɔu ëlënë, Mariar Maratet, ka dhol awei, acï gɔl Makuëndiɔ̈ɔ̈r na juŋ gäi, ma be cɔk Madiɛ thöŋ Makuëi, kan adɔŋ ka Mariar Bek, adiɛc Bor, Ee yen apuɔth apɛi, dhaman alɔk lɔ lɔ, dhaman alɔk lɔ lɔ, yïn ca leec në diɛt kuɔn ca kek lueel, wo nɛŋ jäl, ku raan ëbën, piɛth bï raan wo cï yök wën yïn miäkduur ke kek. Ba riɛn ku ba kek lueel bɛ̈th, ku bï kɔc bïk yïn piŋ yïn raan muɔr rou. Wo cï cïn dhaman bï wo bɛ waar malec, wo kɔc buk jäl. Rin ja cɔl Makuëi, wa cɔl Maŋan Nhial, Makuëi. Muɔɔr yɛn aa yɔŋ thiaŋ. Ee yen apuɔth apɛi, yïn ca leec arëët. We baai, ba riɛn ku ba kek lueel yïn raan muɔr rou. Because a riɛn bɛ̈th. Raan bä rap paya, nyaŋ ka wun. Wur cɛn jɔ Marial Bek. Ee yen apuɔth apɛi, raan Marial Bek. Raan bäär ba rin ku ba kek lueel. Ë cɔl Bude. Be bor cɔl. Ë jɔŋ wara jɔk luak kɔn. A jɔl. Awai 15. Ee yen apuɔth apɛi. Nɛŋ diɛn muɔr yen ke ŋor ke ɣɛc kek mɛn. Ee yen apuɔth apɛi. Wo bï jɔ ŋor wo jɔ jam. Yïn ca muɔ̈th riɛn ku ba kek lɛ̈k baai. Muɔɔr duɔ̈n kan nɛŋ tënë ɣɔc yïn en wël ye muɔɔr dheth weŋ. Ɣɔc weŋ 10. Ee yen apuɔth apɛi we baai. Ku në man thiɔ̈kë, ke yen aka kënë, an jɔl lɔ, wo kɔc buk lɔ në riäth yic, wo kɔc buk jäl, ku na lok jäl ke we bäk update we baai. Ku në man thiɔ̈kë kan cï jäl tënë lɔr. Cak ŋot ke we tït, le wo la lueny piny baden ka ŋot ke bäk tïŋ. Bye for now.